ប្រកដីតិនសុរិយគតិដែលយើងប្រើទូទៅជាលក្ខណៈសកលនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះវាគឺជាប្រកដីតិនដែលបង្កើតឡើងដោយចក្រភពរ៉ូមហើយភាពចម្លែកនៃខែកុម្ភៈដែលមានត្រឹមតែ28ថ្ងៃតិចជាងគេនោះក៏វាមានឫសគល់ចេញពីចក្រភពរ៉ូមនេះដែរតាមក៏ពិតទៅប្រកដីតិនដើមដំបូងដែលចក្រភពរ៉ូមបានបង្កើតឡើងកាលពីជាង700ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជមកនោះវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាស្រឡះពីអ្វីដែលយើងប្រើនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះប្រកដីតិនដើមដំបូងនោះមានត្រឹមតែ10ខែតែប៉ុណ្ណោះដោយចាប់ផ្ដើមពីខែមីនាដែលគេរាប់ថាជាខែទី1ហើយបញ្ចប់ត្រឹមខែធ្នូដែលគេរាប់ថាជាខែទី10តាំងក៏ពិតទៅតម្រុយនៃប្រកដីតិន10ខែហើយបញ្ចប់ត្រឹមខែធ្នូនេះគឺនៅតែបន្តមានមុខតួក្នុងសប្ដថ្ងៃគឺមាននៅក្នុងឈ្មោះខែមួយចំនួនជាភាសានៅតាមបណ្ដាប្រទេសដែលទទួលឥទ្ធិពលពីភាសាឡាតាំងរួមមានដូចជាភាសាបារាំងនិងអង់គ្លេសជាដើមយើងអាចឃើញថាខែធ្នូដែលជាភាសាបារាំង December និងជាភាសាអង់គ្លេស December វាคล้ายពីពាក្យឡាតាំងគឺ December ដែលមានន័យថា10នៅក្នុងចំណោមខែទាំង10នៃប្រកដីតិនរូម៉ាំងដើមដំបូង4ខែមាន31ថ្ងៃចំណែក6ខែផ្សេងទៀតមាន30ថ្ងៃគិតជាសរុបមួយឆ្នាំមានត្រឹមតែ304ថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះពូលគឺតិចជាងឆ្នាំពិតប្រកបរហូតដល់ទៅ61ថ្ងៃឯណោះដោយមើលឃើញពីភាពខ្វះចន្លោះបែបនេះស្ដេចថ្មីរបស់រ៉ូមឈ្មោះថា Numa Pompilius ដែលជាស្ដេចទី2ឡើងគ្រងរាជនៅឆ្នាំ715មុនគ្រិស្តសករាជក៏បានសម្រេចធ្វើការកែប្រែប្រកដីតិនចាស់ដោយបានសម្រេចបន្ថែម2ខែទៀតគឺខែមករានិងខែកុម្ភៈប្រកដីតិនថ្មីនេះនៅតែចាប់ដើមពីខែមីនាជាខែទី1ហើយខែធ្នូជាខែទី10ដដែលចំណែកឯខែដែលទូកនឹងបង្កើតថ្មីនេះត្រូវដាក់នៅខាងចុងឆ្នាំជាខែទី11និងខែទី12នៅក្នុងការកែប្រែប្រកដីតិននេះ Numa Pompilius ចង់តម្រូវឲ្យត្រូវទៅតាមឆ្នាំចន្ទគតិដែលមាន354ថ្ងៃក៏ប៉ុន្តែ354វាគឺជាលេខគូហើយ Numa Pompilius គឺជាមនុស្សដែលមានជំនឿយ៉ាងខ្លាំងថាលេខគូវាគឺជាលេខមិនល្អដូច្នេះហើយបានជាប្រកដីតិនថ្មីនេះត្រូវដំឡើងមួយថ្ងៃឲ្យទៅជាថ្ងៃសេះគឺ355ថ្ងៃក្នុងមួយឆ្នាំក្នុងពេលជាមួយគ្នាចំនួនថ្ងៃនៅក្នុងខែនីមួយនីមួយក៏ត្រូវបានធ្វើការកែប្រែឲ្យទៅជាចំនួនសេះទាំងអស់ផងដែរដោយខែទាំង4ដែលមាន31ថ្ងៃស្រាប់នៅក្នុងប្រកដីតិនចាស់ត្រូវទុកឲ្យនៅ31ថ្ងៃដដែលចំណែកឯ6ខែផ្សេងទៀតដែលពីមុនមាន30ថ្ងៃត្រូវកាត់បន្ថយមួយថ្ងៃឲ្យមកនៅត្រឹម29ថ្ងៃគ្រប់ខែទាំងអស់ចំពោះខែ2ទៀតដែលទើបនឹងបង្កើតថ្មីដោយសារតែថ្ងៃដែលនៅសល់មិនអាចចែកជាចំនួនសេះតាំងពីបាន Numa Pompilius ក៏បានសម្រេចយក29ថ្ងៃដាក់ឲ្យខែមករាចំណែកឯខែកុម្ភៈត្រូវមាន28ថ្ងៃដែលនៅសល់ចុងក្រោយគេនៅ49ឆ្នាំមុនគ.ស.ចក្រភពរ៉ូមមានមេដឹកនាំថ្មីមួយរូបឈ្មោះថា Julius Caesar ឬតាមភាសាឡាតាំងថា Julius Caesar គិតមកទល់នឹងពេលនោះប្រកដីតិនរបស់ Numa Pompilius ត្រូវបានគេប្រើប្រាស់អរិយពេលជាង6សតវត្សមកហើយហើយកំណែទម្រង់សំខាន់ៗមួយចំនួនក៏ធ្លាប់ត្រូវបានគេធ្វើរួចមកហើយដែរក្នុងនោះគឺមានការបដូរខែមករាឲ្យទៅជាខែទី1
hỏi khai thân nụ tới chơi khai tiết đạo tí, nâng miên ca bằng cá ở miền thai bằng thảm rư lược thái, nâng khai bằng thảm rư lược khẻ nơi tạm chân năm mùi chùm nguồn, đạm bấy đầm mở rỡ tới tạm chân năm nâng rồi đợi cá chạy xa đàn. Có bọn ta bằng tụ bởi chi dạng đi cả đảo ý, thiếp mừng xí trong vạc khả nế viêm bọc đệ tên nâng chân năm bất bọc gót, nơi tại cạn miền, hỏi kết một tố nâng tê đại dưu xê giá làng cả đầm nảy. Bọc đệ tên rô mắng, đào luôn chiền chân năm nâng rồi đợi cả chạy xa đánh, rồi hốt đò tư bà mán chìa bây khá ăn ọc. Hai đứa chân hỏi, bán chìa xê giá, xâm rách phơ cả rù rớt bọc đệ tên nít xa chìa thâm mây làng vĩnh, hỏi xê giá đại thuộc bàn châm lại bì cháu phu sân kìm nơi khổng bà tì Egypt. Hỏi tùm nông chìa bàn đừng cháu bì vào bà thuộc Egypt hòn nụ. Có bàn xâm rách thả bọc đệ tình thầm mây ní. Nương tớ vô cùng rú tàm Egypt. Bú cử tớ ăn vọt từ tàm chân nằm sơ rìa kỳ tị sắp sát. Hỏi tớ cắt bà đạch tàng sông bì chăm chăn kỳ tị. Kết mộc tố nông xa mai kà xê giá nụ. Bú Egypt. Bạn rộ khớm tăng bì chiêng bì bọn chân nằm môn mộng mà lẽ, tha mùi chân nắm kết tạm sơ rìa kết tế, miên bầy rối hốc sát tạm thang ngày. Hai cả một tiên, nẹ prát gái chạy cháu chưa bị xe cứu đà ra vị tú nơi kênh nền vị tú đô đô bây là bà nhu rúp chung hòa tha hít bác. Bạn rộ khớm căn tay lùm ớt tùy tiết tha tăng cơ bật tử, mùi chân nắm miên rìa bê lơ phì bầy rối hốc sát tạm thang ngày đô từ chết bà mùi máu ai nọng. Mùi chân nắm xa mà nâng bây rồi hốc sắp làm thang ai nâng bà mùi màu này hỏi. Đại chứa được dạp biết đại dữ xây giá. Bán cầm nót dốc xâm rạp cả riêng trong bộ cơ đệ tình thamay rồi bà rùm. Đại anh kì ao chú mô tạm bì xa ổng liết thà Julian Calendar. Bộ cơ đệ tình thamay ní. Trớ chạy chánh chứa đập bì khái đôi mốn. Đói bàn tố rẽ xá lâm đáp khái đôi bì mốn cư chọc đàm bì khái mạc ra chì khái tì mũi. Hói bàn chọc. Nơi khai thân nụ chưa khai tí đập bì. Chúng này chúng mua khai vĩnh, có trớ bằng tố rẻ xa ở nơi đôi môn phòng này. Hái áo vây để trớ bạp đủ, cứ chung nguồn thang ngay nơi khai nông khai ni mùi ni mùi. Nơi khai nông bọc đệ tình chắc, rồi bỏ nụ mà bồn bè lưu. Mùi chân năng nghiên tại bây rồi hạ sập rộng thang ngay tại bọn nó. Hái khai ni mùi ni mùi, nghiên chung nguồn thang ngay chắc lạc nế rưu viên khai khá lạc mà phây bởi môn thang ngay, nâng khai khá lạc. Sám sơ mùi thằng ngày. Nếu không bỏ cơ đệ tình thăm mây vĩnh, đang bây bằng cục ai bàn bây rồi hốc sập rạm thằng ngày. Xê giá ban bàn thám đọc thằng ngày bì lửa, hỏi đọc thằng ngày ní. Từ giốc tư bùng rí nơi tạm khai ni mùi, đang bây bằng cáo tư trị khai để chạc nế rì viên sám sập thằng ngày nâng sám sơ mùi thằng ngày. Trong bước khai cùng phẻ vĩnh, kế để xa tốc ở nơi trâm mà phách bằng bầy thằng ngày đôi cả bì mốn. Nước lên tại nơi khổ rửa bị buôn xa mà đón đại khai cùng phải ní, từ miên mọc phê bằng buôn tháng ngày, đang bây bằng cục ở bàn mùi chân năm bây rồi hốc sập rạm tháng ngày nước bằng mùi màu. Có bản tế, xây giá mình bán nơi tam đàn mưa đầy tọp này khuôn ai nổi tí nơi ca bằng thèm tháng ngày rưu lược tháng ngày ní. Đói sáng từ lúc tự bán kỳ phụ khiết nơi chân năm sai sợ buồn môn cư xạc rãi, bố cư tài bí chân năm bằng nó. Các bạn đã ở bà chìa bà lúc cả nơi bà có đề tình thông mấy rồi bà lúc. Các bạn thử kiến này, xa phía rốn có bàn xâm rách bà đô chung mùa khai mùi đã tạm chung mùa rồi bà Jules César. Cứ khai cả cả đá, đại cam bì môn miên chung mùa thà Quintilis. Trở đố tơ chìa Julius, hào đại bà chạy bán khi hào tạm phí xa ổng lê thà July. Các bạn một tiết. Nếu bế đại rũm bán phương cả pháp đô rô bọc đặc nôm phi rô bọc xa thịt nà rốt, tớ chứ rô bọc đặc nôm tạm bẹt chạc cực hốc. Á thị rịch tì mùi nơi chạc cực hốc rôm thầm mây ní, cứ á thị rịch August, bán xâm rách dột chmô rô bọc luôn tự nạc ở khai mùi tiết để nếu bần tốt bị khai cả các đá rô bọc xê giá. Cứ khai xê hả, đại bà chú bàn kia hai tạm bí xa ông lê thạc August, hoặc đại cá bì môn miên chmô thạc Sixtilis, đại chí phí xa là tháng miên này thả khai tì bà mùi, từ tạm bà kê đệ tình đám đồng bốn, đại miên tại đọc khai. Bà kê đệ tình Julian Calendar, từ bán kê prai chư tù tử, ở rìa bế rô hốt đò từ chương mùi quán bà mùi rồi chân mẹ nọ. Có bản tái, vì có mần mẹn chư bà kê đệ tình đại miên phíp sô cất mùi rồi bị ở rồi lưu la lưu đái,
ពីព្រោះថាតាំងក៏ពិតទៅមួយឆ្នាំមានមិនដល់365ថ្ងៃនិង6ម៉ោងគត់នោះទេគឺមានត្រឹមតែ365ថ្ងៃ5ម៉ោង48នាទីនិង46វិនាទីប៉ុណ្ណោះដូច្នេះការបន្ថែមមួយថ្ងៃនៅរៀងរាល់4ឆ្នាំម្ដងវាគឺជាការបន្ថែមច្រើនជ្រុលហើយគិតត្រឹមសតវត្សទី16នៃគ្រិស្តសករាជប្រកដេតិន Julian Calendar នេះដើរយឺតជាងឆ្នាំពិតប្រាកដរហូតដល់ទៅ10ថ្ងៃឯណោះហើយដូច្នេះហើយបានជានៅឆ្នាំ1582សម្ដេចបាប Gregory ទី13បានសម្រេចធ្វើការកែសម្រួលប្រកដេតិននេះសារជាថ្មីម្ដងទៀតដោយកំណត់ថានៅរៀងរាល់4ឆ្នាំម្ដងអ៊ូលគឺឆ្នាំដែលចែកដាច់9គេនៅតែបន្តបន្ថែមមួយថ្ងៃគឺថ្ងៃទី29ខែកុម្ភៈដោយការពីមុនលើកលែងតែឆ្នាំណាដែលចែកដាច់100ក៏ប៉ុន្តែចែកមិនដាច់400ថ្ងៃទី29កុម្ភៈនេះនឹងមិនត្រូវគេបន្ថែមនោះទេប្រកដេតិនថ្មីនេះដែលគេហៅតាមភាសាអង់គ្លេសថា Gregorian Calendar ត្រូវបានគេដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ចាប់តាំងពីថ្ងៃទី4ខែតុលាឆ្នាំ1582ហើយប្រកដេតិននេះវាគឺជាប្រកដេតិនដែលយើងនៅបន្តប្រើប្រាស់ជាទូទៅរហូតមកទល់នឹងសប្តាហ៍នេះ